Mae cystadleuaeth corau plant y byd yn dod i Gymru mis Tachwedd. Cyffroes? Ydy, mae llawer o gorau yn cystadlu. Enllodd cor plant Abercastell yn Steddfod yr Urdd llynedd, felly fallai bydd rhai o'r plant eisiau aros gyda phlant Abercastell. Syniad hyfryd. Falle bydd plant Abercastell yn gallu mynd i aros gyda nhw wedyn. Rhaid i ni gysylltu ar ysgolion ein hunain. Mae'r rhestr o enwau'r athrawon yma. Claudine Macron o Bordeaux. Frances, dwi ddim yn siŵr. Dyn ni ddim yn siarad llawer o Ffrangeg. Beth am Franz Klinsmann o Berlin? Almaenwr? O na, dyn ni ddim yn siarad Almaeneg o gwbl. Ydy pob cor yn dod o Ewrop? Wel, mae rhai o Bryden, ond dyn nhw ddim angen aros dros nos. Beth am Crystal Kerry o California? Americanes? Mae hi'n braf iawn yn California. Ond bydd rhaid i ni fod yn ofalus. Bysai trip yn ôl yn rhy ddrud. Beth am Ciaran o Docherty? O ble mae e'n dod? O ardal Galway yn Iwerddon. Ac maen nhw'n siarad Gwyddeleg yn yr ysgol hefyd. Perffaith. A fasai Galway ddim yn rhy bell. Gallen ni hedfan o Gaerdydd? Neu gael cwch o Abergwaun? Banta ni i Iwerddon te.